Anda. Selamat datang dan selamat berwisata di Taman Hewan Pematang Siantar. Terima kasih atas kerjasama Anda untuk tidak membuang sampah di area kandang Taman Hewan Pematang Siantar dan membuangnya di tempat sampah yang telah kami sediakan. Dengan Anda menjaga kebersihan di area kami, Anda telah ikut andil secara aktif menjaga kesehatan serta kelestarian sampah untuk tidak menyalakan sampah di area kandang kami. Mari untuk melestarikan sampah kembali dari berbagai belahan dunia bersama Taman Hewan Pematang Siantar, tempat sarana konservasi, edukasi, dan rekreasi kepada para pengunjung agar tidak memberikan makanan pada satwa kecuali di waktu dan tempat feeding yang telah kami sediakan. Dan kami juga menahan Anda untuk tidak menyalakan sampah di area kandang kami.